Azul fell-awen, anṣuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ass-a uqmeɣ lbaṭaṭa ifurren zdaxel la cuisinière. Ad teḥwiǧem daki kilu lbaṭaṭa, ad tgezmem akka, ad tesmelḥem akka cwiṭ, ad tuqmem cwiṭ ifelfel aberkan. Ad tuqmeɣ ad tfur. Ad tuqmeɣ ad tfur. Yak ad teḥwiǧem rḍel, daki kilu lbaṭaṭa, teḥwiǧem rḍel n lebṣel. Ad gezmem cwiṭ cwiṭ. Ad tuqmem zzit n lemleḥ, cwiṭ n zzit uzemmur, lemleḥ, cwiṭ ifelfel aberkan. Atan amek ad tgezmem. Tuqmem cwiṭ n lemleḥ, cwiṭ ifelfel aberkan. Uqmeɣ cwiṭ n zzit uzemmur iwakken ad yibnin. Voilà. Ad t-id-qliɣ yakk akka kan ma yewwa. Ma lbaṭaṭa aql-i ttesfurruyeɣ. Ma akk-n ad d-uɣaleɣ ɣer-wen. Atan tura kkseɣ-d lebṣel yewwa. Ad s-d-rnuɣ nnefṣ n tmeqqunt madnus. Ma sdaxel. Wayeḍ ad t-uqmeɣ i tmellalin. Ad smireɣ tura lbaṭaṭa-nni, ad tent-tfur. Akka. Tura ad ten-xelḍeɣ yakk. C'est un plat bnin mliḥ, surtout lebṣel d lbaṭaṭa. Ça donne un bon goût. Akka. Voilà. Ad teddmem tura un plat, tuqmem cwiṭ n wudi. Ad smireɣ ɣer-s nnefṣ la quantité-agi n lbaṭaṭa. Ad ssuɣ yakk akka. Ad s-d-rnuɣ, ad s-d-gezmeɣ le fromage blanc. Kenwi afermaǧ i tesɛam. Ki le fromage blanc yaki sewweɣ-t s liḍelli kan. Serseɣ-t-id di la chaîne-inu. Ad t-id-bḍuɣ akka. Voilà. Ad wen-d-serseɣ le lien-nni s ukessar. Il est très bon. Acu kan, salit leḥsab f lemleḥ, parce que le fromage il est salé. Ur uqimeɣ ara aṭas lbaṭaṭa-yaki. Parce que ẓriɣ suqmeɣ le fromage, ok. Voilà. Tura ad d-rnuɣ le reste n lbaṭaṭa. Ad ɣummeɣ yis yakk le fromage-agi. Akka, tekkseɣ de côté. Ad teddmem xemsa tmellalin. Ad s-ternum amadnus-nni d-yegran. Suqmeɣ cwiṭ n lemleḥ. t-id-smireɣ sufella n lbaṭaṭa-yagi. Ad t-sselḥuɣ yakk akka. Tura ad tt-rreɣ ɣer le four. Voilà. Ad tt-rreɣ ɣer le four. Sufella win ay yebɣun ad s-irapi cwiṭ ufermaj, sinon ur tesɛiḍ ara, s tmellalin, barakat. Uma yewwa ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Atan tura yewwa. Tura ad d-amreɣ, rriḥa-s ad tettak rriḥa amzun-itt. Très bonne. Tura ad d-amreɣ un petit morceau ad twalim. Atan amreɣ-d amorceau. Voilà. Atan. Bnin, ssarameɣ ad tɛerbem la recette parce que lḥaǧa xfifen, ulac deg-s lqelyan. Atan. Ma teɛǧeb-iken la vidéo, serset-iyi les commentaires ukessar ddaw la vidéo. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.